People, I hear, I dey see people now dey beg Blessing Chief Executive, dey beg Sada Boj, make dem stop this their quarrel. Why some dey enjoy am? Why una dey beg Blessing CEO? No be una dey talk since say Blessing CEO akara don dey cold. When Blessing CEO dey attack VDM, attack VDM, attack VDM, VDM no answer am. As e no answer am now, e no get much views. The one spirit come, you know, come hint am. E come look say na Sada Boj. Sada Boj say wey mouth no dey stay one place. Sada Boj wey sef dey find who he wan quarrel with. Now e come go scratch Sada Boj wey suppose be her daughter or somebody wey dey learn from am. E go scratch am. Two of them begin quarrel now. Two of them begin go back and forth, gbas gbos now. People now dey beg say e don dey go too much. Some people dey say na plan. Some people, if na plan, Sada Boj no follow the plan. Oh, Sada Boj no dey follow the plan. Sada Boj dey talk am as e be am. Sada Boj dey reveal so many, many things. Sada Boj dey reveal some craw craw pictures of Blessing wey e no suppose dey linked to. If na plan dem plan, e no suppose reach like that. E no be plan. And Blessing Chief Executive sef dey talk him own. E no be plan. These people dey quarrel, original quarrel, no be fake. Dem no plan am. And make una stop to dey beg Blessing Chief Executive to stop, because na wetin she dey look for since be this. Make una go check the Blessing Chief Executive page now, views and everything. Na wetin she dey find since to warm her akara wey don dey cold since. Una dey beg am. Una wey dey beg, una get bad mind for Blessing. Blessing don see way wey dey look for since, una dey beg am now say make him calm down. How? Calm down for wetin? Why una dey do like this? Blessing dey look for how to ignite this thing. How people go take answer am. All the cries, the shout, everything gbogbo wey don do against VDM, nobody talk to except those of us wey be rates, wey once in a while we dey answer am. If no be so, nobody for dey answer Blessing patapata sef. Now you don see the one wey hold hand now wey go take upgrade himself small, una say make e stop. Una get bad belle, una no like Blessing at all at all. Una no like am at all at all. Blessing no answer them o. Because me, I know say no be plan una plan. Una mean the business. Make una continue until una, two of una tire. Then maybe the spirit wey show you Sada Boj go show you another person again wey go make your akara now, you know, warm small. Because we don see say you open Facebook now, you open TikTok now, you open Instagram. The next, this is na Sada Boj and Blessing Chief Executive. The only one wey comot una for road small na yesterday's court now between VDM and Falanas. But this una own no go last. You know, una own no go last. We know. But Blessing, use this chance as you fit to warm your akara well. I take God beg you. So anybody dey tell you to stop, na your enemy be that. Dem no like you. And Sada Boj. Pray, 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 mistress. Yeah, those things I be talk. Forget. Dem just, Blessing sef do mistake o. But anyway, like I say, na the pattern dem look for. You go now, come go carry you go put for area where you specialize. You sef now, you no even hold brake. You no even dey look this woman wey you say you dey respect as your auntie again. Only you just begin dey talk, pro, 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 dey bring everything come outside. Pity that woman o. Pity that woman. Make go make this quarrel now no go carry some people enter the pray, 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 because if Blessing go back now, go dey play all those tapes, dey see the pictures wey you dey post, dey see all those things. She fit begin think differently o. I take God beg you. I know say even if na plan, you no follow the plan. Me, I don talk am from beginning say you no follow plan at all at all. If na arrange, you no follow the arrange. You dey talk your own. So just make una take am easy. But make una stop to dey tell Blessing to stop. Make una no dey tell am to stop because he get na he just renewing this thing now. He just wan heat up your akara now, make e hot small. Make una stop to dey tell am to stop. Una wey dey tell am to stop, na enemies una be. Make una leave that thing. Blessing. I don't know wetin I wan even tell you. Say, God, I beg you.